bus dicendo ma che denti bus solitudine fa che con suo vero auditorio splendidissimi e amici se se odierno mie obicchio universa si ve in loci amplitudo a perre perturbazioni san pipotes le sintonie a puzzeden istituti studi statinitatis provecendis dicim sive audientium dignitas, magna lectissimorum hominum abstante frequentia ex toto orbiter rarum dicimus. Sive ipsa orationis materia, licendique convictio, ita dicimus ut sit nobis eodem tempore de argumento et de latinitate bona periclitando. Coram vobis omnibus in hoc solemni convento in primis de Paulo Rubigallo Pannonio agere velim, qui seculo decimo sexto mediante suum iter Constantinopolim subscepit, et Carmen, cui nomen est, Podoicoricon, ineris Constantinopolitani, pepidi. Anno millesimo quinquientesimo vicesimo cremnicio, in hodierna Slovacchia natus, anno vero millesimo quinquentesimo septuagesimo septimo, extremum diem obit. Nobis hodie portasse caut motus, ille famam non parnam pulebat apud quaedos, quod plane ex prefationibus eius operis a Filippo Melanctone et a Joachimo Camerario ex Arabia Germinus. Percepimus etiam ex matriculis universitatis studiorum Peter Mergensis, erum inter annum millesimum quinquentesimum tricesimum sextum et quadragesimum quintum ibi operam theologiae dedisse. Videtur nempe non longe a rebus quas hodie politicas nominamus distetisse, nam anno prossus millesimo quinquentesimo quadragesimo primo acquilibus suis cumitatus Romam secundam sive Constantinopoli visitavi, ut illic quaedam cum Turcis negotiaretur. Cum autem maximum illud iter et molestum haberet, Bulgaria, quae et patria mea est, per agrare. Videamus coro qualis fuerit cursus eorum, qui per dimidiam Europae partem in periculis, nullo modo placidi grassatisum. Segedino, hodie seget, ultima et nunc, et tunc Hungariae urbe, ripas fluminis tisse sequentes profectisum. Titillo, hodie titel et salancemeno, hodie nobis mancame, viso ad ostium fluminis savi advenerunt, quod in Danubium prope Belgradum effluit. Illud oppidum Belgradum nempe, hodie serie urbs capitalis, tum maxime propter arcem suam apotomanis occupatam erat notum, et a Rubigallo bene laudatum. Aliam de improper arcem in ripa Danubii etiam sitam nomine Samandrina, vulgus Mederevo, praetereuntes flumine morave adverso Niseam, vulgus Nish, advenerum. Quae fortasse ipsum Constantinum imperatorem Romanum olim genuit. Deen fines transiverum Serbiae et in Bulgariam intraverum, quae ambae provincie imperi Ottomani tunc erat. Ecce quae dicit primus locus. Finibus atque tuis iam Serbiae inique relictis, ad Bulgarii acum tendimus inde solo. Cultior caet veluti regio est, tellure relicta, sic homines mites procreatista magis.
qui quoniam sancte venerantur dormata Christi, oderunt mores excutiunque feros. Miramo, cur poeta noster est eum modo videri. Gaudior ut verum confiter meus concives a poeta laudatus est. Sed causa cuius laudis nec mihi proxus patet, neque ex ipsu textu bene germinum. Verba dogmata Christi indicium quodam nomis praeder, nam Paulus ubi Gallus, Philippe qui theologus fueri, non semel affirmat principibus in Europa regentibus, impetum in imperium ottomanorum faciendum esse, ut Christianus ab infidelibus defendere, quod olim Hierusalemis factum sit, vidimus in prima cuius conventis oratione ad Andrea Fritsch capita. Sunt multa eius mod in verticula ab ipsa descriptione. Hic tamen non narrabus in gilati de totu poemate quod fere 300 versus distichone elegia coexeratus continent. Est enim in rete divulgata. Reteamus in Bulgaria. Primam Bulgaricam urbem codie autem tactem civitatis servitae, Pirotam, sive Pirot, vidit eamque caut procul a celebrem Sophiam urbem sitam. Et de indicit. Occius ad Sophiam celebrem properalimus urbe, dimidium nostre nente erat illa viae. Sophia, iam olim et nunquidem quoque divinae sapientia edificata, est maxima nec non urbs capitalis Bulgariae. Condidat erat in loco inter montes sito, saeculo primo post Christum natum a Romanis, et in primis civitas Serdentium, sive Graecae Serdon polis, ten a principe Traiano Ulpia Serbica, toro tantum Serbica nominata. Imperator Constantinus Magnus, qui dixibus non longe illinc natus erat, urbem nostrem maxime adamavi, ibique per multum tempus habitare. Et de causa ut quidam vir rerum desterum peritus olim, Constantinus dixit Graecae che emer Rome Serdicae esti, sive Latine Serdica mea Roma est. Hoc quidem ante Constantinopolim condita. Ad hoc vestigia ilius temporis quernuntur, nam hodie sacra in ecclesia Sancti Georgii celebrantur, ubi anno trecentesimo quadragesimo tertio, episcopi ex toto orbe terrarum, inter quos Sanctus Athanasius Alexandrinus, ad synodum Serdicensem convenere. Dei extramurum ecclesia Sancte Sophiae interum dico divinae sapientiae ipsi Iesui Christo dicata extrutte est, unde nomen totius urbis per saecula mansit. Deni, qui dici, hacque dies aliquotse dum cunctamur in urbe et data lustrandi hanc copia maior erat, progressi hospitio per compita plurima parsim, vidimus hac dignum quinquit in urbe fut. Nulla domus celsas imitans hic cernit oracle, sed tenues nullo bene decore casae. Atria non illic non splendida tecta, nec ullus qui timidam posset claudere murus ad est. Tenique nil muris extructum apparet in illa, balne si demas pauperque templa deum. Solaque corpidibus stand diversorie taxis enitas et regis conspicienta rupis. Caetera sunt lignis compacta utoque tenaci, digna magis brutis, quam subeunta viris.
Felici ora tempora quam ea ups nostra habuit. Sed semper propter ecclesias et propter balnea sua nota erat, ut in ipsa imagine cernere possitis est imago a signi urbis. Haec omnia ex antiquitate et Christianitate orta urbs nostra in succum et sanguinem vertit. Unde multis saeculis post nata est quoque universitas servicensis sive sufficiensis, nec non inde liceum classicum republicae in quibus ego et millenam vincula professo quidem studia in litteris antiquis collocaribus. Nihil ut videtis antiquius existimare possumus quam Sophiae Latine dicere. Den Paulus Rubigalius una cum comitibus suis per montem caenum transili, ubi per dicum clissuram, indisi. Clissura est revera nomen latinum, quod fauces cuius loci id est clausuram significa. Ulterius quo vecchi sum sinde per hemi montes difficilem qui per ferere iam. Inde non novum iter postulat ut per lineator Philippopoli alteram urbem vulgariae celeberta. Quis iterque hic visis celebrem proferamus ad urbem? Autoris quae de nomine nomen cava. A Macedum rege caecnandum sit structa Filippo, iure Philippopolis dicitur illa suis. Olim ubibusque vivisque potensi instructa quae Pauli, scriptis de veri cognitione Dei. Ast nunc de tanta vix rudera sede supersum, talia vix bene quae nomina terre quae. Sic fortuna potens regale saepius artes in miseras vertit pacta inimica casas. Aditur de urbe quae hodie Plovdiv ducator, quante homines iam plus quam octum millenia habitant. Ido inter antiquissima totius orbis terrarum opida nominata. Anno trecentesimo quadragesimo secundo, sed ante Christum natum, a rege Macedonum Philippo Alexandri Magni Patre expugnata et nominata est. Hac de causa Paulus Rubigalius res eius gestas forte vel consulto mutat et eam cum urbe Philippi, greche Philippoi, circiter centum et triginta kilometra pro ad meridiem sita coniunt. Hanc proxus non quidem vulgaricam apostolus Paulus una cum Timoteo et Luca annum quinquagesimum visitavit, postia suam epistulam antibes Philippensis misit, nam nulla ei erat facultas ut tam longe amari viverderet. De nostri urbe, seculo autem decimo sextu, panonus noster mil pulchri vidit. Omnia post hac ad splendorem et gloriam reducata esse. Etiam nunc multae sunt arces, multaque aliam monumenta extat, quae urbem validam nec non laicam regit. Sunt eni aqueductus, odeum, basilica, viae, stadium, theatrum denique magnificum a Graecis et a Romanis extructi, quae commode per omnia saecula plures cives atropi. Hodie, secunda est Philippopolis inter urbes Bulgare, potat magnitudinem atine, et iure anno proximo bismillesimo
undevichesimo, orbs capitalis cultus europei nominata est. Ona concomitibus suis Paulus rubigalus per exitat urbem Constantinopolim, ibique multa mirabilia vidit, de eodem itinere in Hungarem reversus est. Non solus erat ille, qui eodem saeculo iter ad Turcus suscepit. Fortasse geniusissimus eorum bus vequius est, qui etiam mores carum terrarum singilatim litteris mandare. De eo, Georgus Laminarius Buchenus, in convento Vindobuna in preterito, novis recto. Mihi tamen eat quae apot rubigalum legi, et presertim ultimi versus quos memorabimus, id est sic fortuna potens regale saepius artes in miseras ferti facta inimica casas, ad descriptione surgium per vestigandas animum inclina vero, nec non ad alias lamentationis querentes, quae per saecula de fato deque adversa fortuna locorum conscripte sunt. In primis luminare licet illum preclarum pogium bracciolini, qui inter alia anno millesimo quadrigentesimo quadragesimo settimo textum suum de fortune varietate urbis Romae et de ruina eiustem descriptio divulgavi. Septem geminus caelestia ignora montes defens. Sic modo incipit. Nunc cum pontifex maximus Paulo ante quam diem suum obiret, ab urbe in agum tusculanum secessisset valetudinis gratia, nos autem essemus negotis curisque publicis vacui, visibamus saepe deserta urbis. Antonius Lustus vir clarissimus egoque admirantes animo, tum hoc veterem collapsorum magnificiorum magnitudinem, et vastas urbis antique ruinas, tum optanti imperii ingentem stragat, stupendam protecto ac deplorandam fortunae varietate. Cum autem conscendissemus aliquando capitulinum collem, Antonius, ope quitando Paulum Tessus, cum quietem appetere, descendentes ex equis concedimus in ipsis tarpeiae artis ruinis, pone ingens portae cuiusdam ut puto templi marmorem limen. Plurinasque passim confractas columnas, unde magne ex parte prospectus urbis patet. Hic Antonius, cum aliquantum hup iluc con oculus contulisset, circumtulisset, suspirans stupendique sinis. O quanto inquit pogi, haec Capitolia ab inis distant, quae noster maro cecit. Suadio vobis ut totam inam querellam regatis. Non possum, tamen quine tipsa vergili verba, poete mei prelectissimi, una cum pogio bracciolini repetat. Hincat tarpeam sedem et Capitolia duci, aurea nun olim silvestribus florida dumis. Hi en versus in libro octavo Aeneidos inter colloquium Aeneae et Evandri regis apparent, ut vaticinationem splendoris futuri urbis Romae praese ferat, prospicium ergo in tempora sequentia. Pogius autem hisce vertis respicit ad pulchritudinem quae antiquitus et monumentis Romanis perpetue manava. Diebus vero ilius in oblivionem adducta et luto et squalore obbruta nullo modo splendere. Eodem fere tempore ut provescitis Constantinopolis, qua tenent ponti Byzantia littora falces capta est, die proxus unde tricesimo mensis mai anni millesimi quattrocentesimi quinquagesimi terti. Urbe expugnata, ducas via Romanus Orientalis caum rerum gestarum peritus nondulis annis post aliam lamentationem in libro suo scripsi. Greche legam vos sive greche sive latine sequi possibilis.
Oh polis, polis, polion tason ti pedi. Oh polis, polis, kendron ton te servo tu cosmo meron. Oh polis, polis, christianon kathima ke daglagon athanismos. Oh polis, polis, agi paradisus fitethisa prosdismas. Ecusa endon fita pandia vriton da carbus pneumaticus. Pusu to carus paradise. Pusu i ton heritum tu pneumatus energetici rosis psychis te che somatus. Puta ton apostolum tu kirio muta somata da proculum fitetenda endo aitali paradiso. Echum da en meso tutum to porfirum imation, in longin, ton spongon, ton galam, Atina asphazon des ephantasometa ton ensταυρό ipsotenda oram. Putan ton osion lipsana, puta ton martyrum, puta tu megalo Constantino, che ton lipon basileon tomata, e elie da periabra e triodi iagri, i ton ambelon perifregni, da panda pliri, Mesta lipsanon agion somaton ergenon, somaton agenon ascitom ascitrion, otis zimias. Etendo kirieta nisimea ton dulon su vromata tispetenis turano das sacras ton osium su tistiris tisvis ciclo tisneas iom che u in otaptum. Sic decore ad tristissime ducas ille expugnationem urbis nobis prescripsit, cuius exitium luctuosissimum ex inde multi canu. Postcac autor verba lamentationis prophetae Jeremiae de urbe sacra in texto suo afer. Ergo, nunc denique iterum Hierosolimam, dictam decus olim tutius ordis, aptamens qualidam luctuque et tenebris eundum est nobis. Peccatum peccavit Hierusalem, propterea abominabilis facta est. Omnes qui glorificavant eam sprederunt illam, pia viderunt ignominiam eius. Ipsa autem gemens conversa est retorso, et deni. Quando obtexit caligine in furore suo Dominus filiam Sion, proiecit decelo in terram gloriam Israel et non est recordatus cabelli pedum suorum in die furoris sui. Precipitar Dominus nec pepertit omnia pascua Iacob, destruxit in furore suo munitiones filiae Iudae, deiecit in terram pollui regnum et principes eius. Heterum ut fortasse cernere positis, hic in intium acrostici, cum quisque versus nova litera secundum ordinem ebraico quidem alfabeti incipit. Et quis etiam versus ius psalmi non meminerit, quide exilio babilonico agit, de alis igitur iter agentibus sic incipientis. Etiam dicam hebraice, nam multissimum est. Al naherot babel sham yashibnu gam bachinu be zikeron et zion, il est super flumina babilonis, ilic sedimus et plenimus cum recorderemus Sion. Et poste, sic oblitus fuero tui Jerusalem, oblivioni detur dextera mea. Ad haereat lingua mea faucibus meis, si non nemidero tui, si non prepusuero Jerusalem in capite laetitiae mea. Memor est Domine, adversus filius et omnia Jerusalem, qui dicebat, ex inanite usque ad fundamentum inea. Quamquam super
his primaris literarum monumenti sunt vidimus, multaque alia extorte sunt in historia literarum latinarum, grecarum, nec non hebraicarum, ullae lamentationes vetustiores, quam eae lingua sumerica scripta extra. Ili textus, cui nomen lamentationes urbis urb, de interitur regni sumerici, eiusque urbium anno circiter bis millesimo ante Christum natu nare. Ut viri docti haec omnia perspexerint i satis prope textibus sacre scripture estam, quod nihil tam inopinabilis est. Ecce quae naradero, ultimus locus. Mater suam filiam despexit, populus autem conclamat. Pater a filio suo aciem deflexit, populus autem conclamat. In urbe uxorem reliquerum, puerum reliquerum suas res dissipaverum. Finimus igitur et automare possumus hoc argumentum de urbimus desprendis autiam destructis dico unum ex antiquissimis in litteris orbis terrarum est. Verum tamen nullum modo potest ab itineribus separare. Sunt enim homines, nisi omnes pridem perieri, qui alium locum sibi coerentes vagantur, et miserum statum urbium olim florentissimarum potentissimarumque deploraverum. Sunt etiam ali qui dei caet loca visitam, causasque horum incredibilis et singulares calamitatis investigant. Multa sane de manu divina aut contra de impietate incularum nobis narrati. Procerto post omnia habere possumus urbes iam in loco positas sibi fortunam parare prospera atque ancipem, cuius volubilis rota semper versato, admirandum reapse earum fatum esse videato. Dixi. Gracias tibi agimus, gracias ingentes tibi agimus.